मैम खुरमजरी ngasi Manipuri Youth Front of Assam mayai loisana yamna maruoiba warep kyamrom lawjakre warep sing asigi manungda akoi Assam da khundaiba Manipuri singna matam kyadagi demand tokuna lagba Manipuri loan bu Assam Sarkar gi associate official loan oina lawsan binabagi demand asida Manipuri Youth Front of Assam na akoi mikap thoklasi akoi haiba thim ama thambaga loina Kasar jila da taiba Meitei amasung Meitei pangangi khun khunda khongna jatuna yumda ekoi imalon convinasi habegi paujel puduna chatkadobe khongchada sida lamdam asir laibiba COSO sing lanai lup sing loina tongan tongan ba oja laibru ima mera paibi sing puna mangna akoi khongchada subu mapung phana sagot piu haina mai phagi magi degi mayam de koknonna nolognan singde